Pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, magkarapat mangatimbus kaku, sisisian kung mangapagbit kilan masakit king lub ku sablang salang depat ku. Uling ika i Dios ku, lakwas kaluguran, mangapalalu ku sablang nanu. Anya pin tatantu kung matibe king anak mi, uman mikawan pikasala pa keka. Nung saupan mu ku king makamal a grasya mu. Ampo inisian kung irayu sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu kung magkompensar ampon tuntunan ku ing utus at parusa ning Padre kalilimu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat ing aldo ngeni awad kung patawad keka, at lain maniwala kung masakit, king e mu kasalanan patawaran, uli na ning pamailas at pangamate mu king krus ya nasa. Ginu, ibusni mu pu dening labi mi, ban ing egkas ning asbuk ming kapurian keka. O Dios, a mekang sumaup kekami, piraplan mu ke pung saupan, o Ginu ku. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man mangga man king alang angga. Amen. Ay, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man mangga man king alang angga. Ding misteryos a ketamung pigunaman ngening gabing iti, ila pin ding misteryos ning tula. Ing munang misteryos king tula, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Birhen Immaculada Concepcion, panalangin mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, San Rafael Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Roque, San Pedro Calungsod, patulunan ming Jesus a mayap a pastol. Ing kaduang misterios king tula, ing pamandalo ning kabanal-banal na Birhen Maria kang pinsan nang Santa Isabel. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Maria, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api na ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Birhen Immaculada Concepcion. Panalangin mu mu kami. Maligayang Birhen, Birhen de los Remedios, Indu na ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Patulunan ning Jesus a mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king tula, ing pangabait na ning Ginung Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ring sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api na ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Birhen Immaculada Concepcion. Panalangin mu kami. Birhen de los Remedios, Indu na ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king tula, pangarau ning Ginung Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Birhen Immaculada Concepcion. Panalangin mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king tula, ing pangalilin at pangayakit ning Jesus king templo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atiu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ring sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Birhen Immaculada Concepcion. Ipanalangin mu kami. Birhen de los Remedios, Indu na ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ning Jesus a Mayap a Pastol. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka manganak, panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak, panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak, panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ring sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, ibie mu pu ing yumu manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pemalagwa nang anak nang Eva, ika ing pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keng karna ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ning panlako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat a atyan mu. O malugud, o makalulu, Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampo ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu, Ginu, king uling pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Indung Birhen Maria, apakirasan mi santulduan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pengaku ra, king kapamilatan na mu ning Jesucristong Ginu mi. Amen. Kabanal-banal na pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, ipanalangin mu kami. Kalinis-linisan a daya nang Jesus, ipanalangin mu kami. Ing lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi, ing Dios pu kekayu ngan. Keni pa mu. Siklaud tamu pu, mag-Oratio Imperata. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, magpakumbaba kaming lalapit arapan mu kaniting panaun ning misubling kagutgutan king pipasabiang politika ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka, anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikarakal a kalamidad a pepasan ning ketubuan. Anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalamdum ning giyera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu, angwan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk, ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala ning karalamduman a magari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing penandit pauna ning takut at suspetsa mi, midungusan ing panlalawe mi, at meging dalan ne ustung pamangampi at pamikisama karing aliwang katutubu at layi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalamduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Fernando. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sound check. Mayap a bengi pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan a mayap a pastol. Anti mu rin pu ing kapasalamatan da ring El Shaddai Bulaon Chapter, Sita Celis, Erwin Dizon, Ronald Levy and Clarice Tolentino, Mr. and Mrs. Fidel Gosun, Anito Atienza, Nobel Drug Store, Ari Escoto, at kambe da pu ding karelang pamilya. Special intention na pung Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, at kambe da ring karelang pamilya. Yuli no sana king alang anggang kapaynawan ding kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Leonor, Noli Senior, Edwin, Josie, Remedios, Jesus, Loren, Alan, Roberto, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mitipun pu anting metung a pamilya, makiabe ta pung magkanta king dalit a pamuklat. Antimo rin pu ing kapasalamatan da ri Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Luz Lacmana, Eli and Lady Carlos, Mr. and Mrs. Antonio Principi, Gloria Matic, Noel and Fatima Colina, Jing Maun, Mamerto and Sinya Dizon, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel. At kambe da pu ring karelang pamilya, Centro Mechanic, RS Construction, Mayor Diman, and Jude Eduardo Datu. At anti mu rin pu king kaladwa nang Senen. E na ko pu kalulukluk. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Kapatad, isundu taya pu ing pamagdebosyon king kaduang aldo na ning kekatang pamagsimbang bengi, at kilalanan tamu ing pipumpunan na ning Ginung Jesus, alang sequel, ala pung linele, nune e gana-gana kayabe at kinaul na ning Ginu king keyang pakalulu, kapatawaran, at lugud. Ya naman ing aduan tamung kalam kaniting Kapaskuan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding kekatang kasalanan. Ginu, ika ing mitangka king pangakabus at kaligtasan ning tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing katuparan ning sablang tingka ning Dios king tau, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing upayang minye katuparan king pamikatawan nang tau ning amanu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang at talapangabus ning ketawan, birian mung mikatawan yang tau ing kekang amanu king sepupunan nang Mariang kapilan man Birhen. King pamakiagum na king kekaming pangatau, mipagkalaman keng mirakayanan king kekang pangaDios, uling ing mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Inaus nong Jacob ding anak na, at ngana karela, Lumapit kayu at makiramdam, o anak nang Jacob, at pakiramdaman ye i Israel a tatay yu. Ika naman, Juda, purian da ka at duku la keka ring kapatad mu. Kasalang mu tatalnan mu la batal. Juda, anak ka waring leon, pasibayu kang sasalikut kaybat mung mekamate. Leon kang magpainawa a e na lalapitan ning ninuman. E ya mako misan man ing setru kang Juda, ni ing simbulu ning kayupayan na. Angga king datang ya itang talan king setru mu, a sukat dang pamintuan ding tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan. Ing kekang balayan at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. Mananu na sanang ing labuad, magkalub yang dakal a kanawan, at keya maghari ing katuliran. Ipamingwa na sana ning ari ing katuliran da, ring atyu king kakaluluan, ding king kagipitan, keya lang saupan. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kayupayan, anti ing saslag a bulan. Maghari ya sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates, angga king sikoti ning yatu. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. E ya sa makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa, aduan da bendisyun ning Dios, anting gewa na king ari. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing listahan a piakitan karing pipumpunan nang Jesucristo a menibat king lahi nang David, i David a palipi nang Abraham. I Abraham, anak ne Isaac, i Isaac, anak ne Jacob, i Jacob, anak na la ri Juda ampon ding kapatad na. I Juda ay anak na la kang Tamar di Fares at Zara. I Fares ay anak ne Esrom, i Esrom ay anak ne Aran, i Aran ay anak ne Aminadab, i Aminadab ay anak ne Manase. I Naason ay anak ne Salmon, i Salmon ay anak ne Booz kang Rahab. I Booz ay anak ne kang Ruth i Obed. I Obed ay anak ne Jesse, i Jesse ay anak ne ing Aring David. I David ay anak ne Solomon king meging asawa nang Urias. I Solomon ay anak ne Roboam, i Roboam ay anak ne Abias. I Abias ay anak ne Asa, i Asa ay anak ne Josafat, i Josafat ay anak ne Joram, i Joram ay anak ne Uzias, i Uzias ay anak ne i Jotam, i Jotam ay anak ne i Acaz, i Acaz ay anak ne Ezekias, i Ezekias ay anak ne Manase, i Manase ay anak ne Amon, i Amon ay anak ne Josias, i Josias ay anak ne i Jeconias ampon ding keyang kapatad. Kanita milyari ing pangarala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia. Kaybat ning pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia, i Jeconias ay anak ne Salatiel, i Salatiel ay anak ne Zorobabel, i Zorobabel ay anak ne Abiud, i Abiud ay anak ne Eliakim, i Eliakim ay anak ne Azor, i Azor ay anak ne Sadok, i Sadok ay anak ne Akim, i Akim ay anak ne Eliud, i Eliud ay anak ne Eleazar, i Eleazar ay anak ne i Matan, i Matan ay anak ne i Jacob. I Jacob, ya ing tata nang Jose, ay asawa nang Maria. I Maria, ya ing ima nang Jesus, a mayayaus Kristo. Inya e gana-gana labi lang apat ding lahi manibat kang Abraham angga kang David. Labi lang apat ding lahi manibat kang David angga king pangarala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia. Labi lang apat ding lahi manibat king pangadala ra ring Israelita anting bihag karin Babilonia angga king pangabait nang Kristo. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. O, ini na pu ing the most awaited part ding dakal a dakal a dakal a dakal a dakal a dakal a lagyu ne pu. Atin kong atandanan. Koro. Atin la mu kanu. Neng kai pu medyu masakit lang tandanan, pero sung atin yang jing na agad-agad atandanan me. Dinan da ko pung exercise ngeni. Sige pu, sipan taya't ganakan. Lawen tamu, sana e gagana ing senior moments ne pu. Anyang elementary tamu. Ninu ing kekayung valedictorian? Deng aliwa ra, o, ninu pin kasi, ngara ne pu. Medyu akalingwan da ne, aku man pu ata, akalingwan ku ne, ku ne balu ninu ing kekaming valedictorian, malambat na kasi ne pu. Pero, kutnan da kayu. Nyang elementary kayu, ninu ing mengapatakla? O, lawen yu na. Tabi ya linub keng isip yu nung ninu, ne pu. Agad-agad balu me. Kaluguran kung kapatad, neng kai la reng manatili kekatamu reni, ing valedictorian, e me man balu. Ninung pekamayap, anyang anak tamu, e taya balu. Ninu ing A1 pupil, balu yu pa pu reta. Model pupil, balu yu pa riyan. Best pupil, e ta na la balu. Pero itang number one ketang noisy ampong standing, ila reng maralas, tatandanan ta ren, sabulang ya yan, anyang anak kami, nga mu, ne pu. Ila ren deng matatanda. Kaluguran kung kapatad, kening kekatamung kapagmasusyan ngeni, mekad anti ya naman kanyan, as we recall the genealogy of Jesus, ing lahing pipumpunan at penibatan na ning Ginu, e gana-gana, all accounted for, alang melakwan karela. Nga mu mu sana, dinapat yang kamarinayan, o tere paleko yan. O bat ini, medyu, ay, karumal-dumal ing gewa na, o tede pa rugu bira yan, nga mu, ne pu. Kaluguran kung kapatad, ila ngan, atyu la ngan, ne pu. Akit mu keni na wa ating mangayap, karakal da ring mangayap king palipi na. Pero e tamu na manalako, atin dugung migkalat, atin pung pasaway, ne pu, atin e mayap, atin ginawang marok, atin pung ginawa mu namang e masanting, pero e gana-gana, atyu la ngan pu karin. Nanu ya ing mayap nang balita ning Apung Ginu kekatamu? Yapin pu ini, o ining sangkan ot mibait ya ing Kristo. Nya king katataulian da rening dakal a dakal a lagyu ngareni, muli ya ketang mibait ya ing Kristo. Na ing buri nang sabian, datang ya ing talapangabus at kaula ne ing tau, ing sangkatauhan. He will embrace humanity with all its faults and weaknesses. Agyang pang maina ka, agyang pang migkalat ka, agyang pang ginawa kang karumal-dumal, kaula na ka pa murin ning Apung Ginu at yabe na ka keng listahan. Ala ya pung inetsepuera, ala ya pung sequel, bagkus sininup no ngan, uling ing Dios masinup ya kekatamu. O yan pu ing mayap nang balita ning Apung Ginu. Kinaul na katamu king keyang pakalulu, kinaul na katamu king keyang lugud, ban abe-abe na katamung ikabus king kekatamung kabilian. Ing buri nang sabian, to-tolerate ning Apung Ginu yan. Ing buri nang sabian, okay mu maging marok ka, ali. Metung mu ing mayap a balita ning Ginu kekatamu. He always opens the door for us. Bubuklat niyang bubuklat ing pasbul ning pag-asa kekatamu. Second, third, fourth, and so on, chances. E ya tutuknang kekatamu. O yan pu ing mayap nang balita ning Apung Ginu kekatamu. O neng itamu pin kasi neng kaya wari, aku pin mas maralas, atatandanan tamu itang mali, tang e ustu. Nya pin pu king Eat Bulaga, e wari atin lang bawal judgmental, ne pu, na ing Apung Ginu, He was never and will never be judgmental to us. O yan ing mayap nang balita kekatamu, e gana-gana matatanggap. Mengari mu pung paboritu ke naman pu ini, pero e yu ku padalan. E na ku man mamaramdam, ne pu. Pakbet. Mengan ko pung pakbet. Biasa ko pung maglutung pakbet. Be! Ginu ko, sung seryoso na ka, matudtud na la e. Putang tungkul na keng Apung Ginu. Buri da mu kasi maili nang maili. O yan. Pakbet, ne pu. Pisabian tayang pakbet. Keng pakbet, atin pung mapait a apalya, ne? Atin pung mataluras a okra. Atin pung maslam a kamatis. Ating magaspang a bulung na ning kulubasa, ampo ing bulung na ning kamangyang. E makanyan. E makanyan. Ne? Pero, keng pakbet, piyabe-yabe me yan. Lakwas ya pung manyaman ing pakbet, para keng paring mataba ya ini, ne pu, para kanaku, manyaman ya ing pakbet, lakwas na sung biluganan meng paro. E, mas malinamnam, balamu mu ing Apung Ginu, ing Ginung Jesus, ya ing paro keng pakbet. Nyang agyang mapait ya ing mapalya, manyaman ya pa burin. Agyang tataluras ya ing okra, ay lakwas ya pung manyaman. Agyang pang mabalas ya ampong magaspang ya ing bulaklak, ay ing bulung na ning kalabasa ampo ning kamangyang, ay manyaman ya pa murin, malasa ya, uli na ning paru. Makanyan ya ing Ginu, dininan neng lasa ing bie na ning tau. Miyayaliwa tamu pu, pati ing mismung pangatau tamu miyaliwa ing atyu kekatamu ne pu. Pero ing e gana-gana ngayan, maging yang manyaman a pakbit, uling atin yang paru. Mengaring ing Apung Ginu, ing Ginung Jesus, misamut ya karening tau ngareni. Atwa man tutu ating kamalian, ating kasalanan, ating dewakan, pero uli na ning lugud na ning Dios, kinaul ne king keyang pakalulu, king keyang lugud, ban mikabus ya king katataulian, ating manyaman a pakbit, ating manyaman a lahi na ning Ginung Jesucristo, uling king katataulian, mibait ya ing Talapangabus. Amen. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tamung atsu banua, a mitubud king keyang Anak, kakatmu ban iligtas na katamu at gawan talapagmana ning ligaya karin banua. Ngatamu pung manalangin, Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ing Santa Iglesia, kapamilatan na ning kayang pamanaral at alimbawa, parating maging manimuna king pamaglualu king matulid ding kalulu, uling anak no ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban maniwala ya kang Kristo ing yatu at tanggapan na ing alok ning kaligtasan at dibinung pangaanak. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ding sablang pamilya, tanggapan de da karing ibale-bale ra i Kristong tagapagligtas at mibie-bie anting karapat-dapat a anak ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban itamu ngan, parati tayang pakamalan ing kalam ning kaligtasan, Kristo at ing dibinung pangayanak. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu a bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, papanatilian me king lugud mu ing balayan a inatbus nang Kristong kekang Anak, saupan mu ngan ding kekang anak bibie-bie anting tapat nang galame ning kekang pamilya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu sana reting ain ning kekang Iglesia, at kapamilatan niting Eukaristia, ibayu kami king tinape ibat banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula, ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning keyang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngaming ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting anak na ning malugud at mapamakalulung Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Itamu ngan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Ginung Jesus, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauna ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kabang pakanan mu kami king pamangan ning bie, ipagkalub ya naman sana kekami ing Espiritu mu, ba keng sunlag king keyang sala, panyatang nang Kristong Anak mu at kekang Ginu, a mangga man king alang angga. Amen. Dakal pung salamat karing megoperar ta ngeni, deng pung El Shaddai Bulangon Chapter. Bukas pu, deng pung operar tamu, tang alas 4, Pastulan ning Balas at Maliwalu. 6:30 PM pu, Soldiers of Christ. 8:30 PM pu, EMDC. Salamat pu. Pasibayu pu, palakpakan tala at pasalamatan deng El Shaddai Community na ning parokya. Ing Ginu manatili ya kekayu. Keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu bukas, pasibayu mikit-ikit tamu.